ที่ห้องแถลงข่าวและผู้ท่านที่ติดตามรับฟังจากทางบ้านนะครับวันนี้ผมขอแถลงข่าวประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2568 นะครับโดยในวันนี้ผมขอเรียนพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาใน 3 ประเด็นนะครับเรื่องแรก การลอบวางระเบิดวางระเบิดสังหารบุคคลบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับเมื่อช่วงวันหยุดยาว 4 วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทหารของไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับและเหตุการณ์ที่น่าเสียใจและไม่ควรเกิดขึ้นคือกำลังพลทหารได้รับบาดเจ็บถึงขั้นทุพพลภาพถาวรจากการเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลขณะทำการลาดตระเวนในพื้นที่อธิปไตยของไทยถึง 2 ครั้งบริเวณพื้นที่รอยต่อจังหวัดศรีสะเกษและพื้นที่จุกตะโมกจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งที่เหตุเกิดเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายบรรลุรายละเอียดข้อตกลงหยุดยิงในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC สมัยวิสามัญเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 นะครับที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะยุติการใช้อาวุธทุกรูปแบบรวมถึงการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลด้วยนะครับกระทรวงการต่างประเทศขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งกับทหารไทยทุกท่านที่ได้รับบาดเจ็บและขอให้ฟื้นตัวจากการบาดเจ็บโดยเร็วครับเกี่ยวกับเรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการณ์2 ฉบับเพื่อประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งหลักการพื้นฐานของกฎบัตรสหประชาชาติและเป็นการละเมิดพันธกรณีตามอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาวาและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจนต่อเหตุการณ์ปะทะครั้งแรกตั้งแต่เหตุการณ์ปะทะครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ทหารไทยต้องเหยียบกับระเบิดหลายครั้งซึ่งในหลายกรณีต้องส่งผลให้ทุพพลภาพถาวรนะครับเหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนพฤติการที่ไม่สุจริตใจและความไม่จริงใจของฝ่ายกัมพูชาในการปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาและข้อตกลงหยุดยิงในการนี้ฝ่ายไทยขอเรียกร้องฝ่ายกัมพูชายุติการกระทำที่ละเมิดอนุสัญญาและข้อตกลงหยุดยิงในการนี้เราขอแสดงให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจที่จะฟื้นฟูสันติภาพบริเวณชายแดนตามที่กัมพูชาได้แถลงต่อประชาคมโลกการกระทำจนถึงปัจจุบันของฝ่ายกัมพูชายังคงเป็นการกระทำที่สวนทางกับคำพูดนะครับไทยยังคงเรียกร้องให้กัมพูชาร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนซึ่งไทยได้หยิบยกเรื่องนี้กับกัมพูชามาโดยตลอดแต่ถูกปฏิเสธหรือบ่ายเบี่ยงโดยฝ่ายกัมพูชาในการนี้ฝ่ายไทยหวังว่าประเด็นสำคัญเช่นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจะได้รับการพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC และการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ที่จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ประเด็นที่2ในส่วนของการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศเมื่อเช้านี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านมาริสได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์การใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของฝ่ายกัมพูชาและการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศล่าสุดนะครับเพื่อตอบโต้กรณีดังกล่าวเพิ่มเติมจากสิ่งที่กระทรวงได้ทำมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นซึ่งผมขอสรุปดังนี้นะครับหลังจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 9 และวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศไม่ได้นิ่งนอนใจโดยได้มีหนังสือประท้วงไปยังกัมพูชาต่อกรณีทั้งสองอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนกรอบพหุภาคีเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยณนครเจนีวาได้มีหนังสือถึงประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมเพื่อร้องเรียนการละเมิดพันธกรณีของกัมพูชาในขณะที่เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยณนครนิวยอร์กกำลังมีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติอีกฉบับหนึ่งนะครับเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีการละเมิดอนุสัญญาของกัมพูชาครั้งล่าสุดนี้ด้วยนอกจากนี้ที่ผ่านมาท่านทูตทั้งสองท่านยังได้เข้าพบประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 และเลขาธิการ
องค์การสหประชาชาติรวมถึงผู้แทนระดับสูงของรัฐภาคีอนุสัญญาตลอดจนองค์กรภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้องเพื่อขอให้ดำเนินการต่อการละเมิดพันธกรณีของกัมพูชารวมทั้งชี้แจงข้อเท็จจริงต่อคณะกรรมการการปฏิบัติตามอนุสัญญาหรือที่เรียกว่า Committee on Cooperative Compliance ของกรอบอนุสัญญาซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และขั้นตอนที่เกี่ยวข้องล่าสุดท่านรัฐมนตรีได้โทรศัพท์หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นในฐานะที่ญี่ปุ่นเป็นประธานอนุสัญญาประจำปี 2568 เพื่อขอให้ใช้กลไกในกรอบอนุสัญญาออตตาวาดำเนินการกับการกระทำของกัมพูชาโดยได้โทรศัพท์พูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์เพื่อขอให้ใช้กลไกอาเซียนในการกดดันให้กัมพูชาให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุนระเบิดด้วยและในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับศุกร์ที่ 15 สิงหาคมกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับกระทรวงกลาโหมจะเชิญคณะทูตของประเทศผู้บริจาคและองค์กรระหว่างประเทศด้านการเก็บกู้ทุนระเบิดมารับฟังข้อมูลการละเมิดอนุสัญญาและท่าทีของกัมพูชาในการปฏิเสธความร่วมมือกับฝ่ายไทยในภารกิจการเก็บกู้ทุนระเบิดโดยจะเรียกร้องให้พิจารณาทบทวนการให้ความช่วยเหลือต่อกัมพูชาต่อไปนะครับในขณะเดียวกันในวันเสาร์ที่ 16 นี้กระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดให้ผู้แทนประเทศและองค์กรเหล่านี้ลงพื้นที่สังเกตการความเสียหายจริงและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทุ่นระเบิดประเด็นที่3นะครับการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารของกัมพูชาที่ผ่านมาเรายังคงพบเห็นการเผยแพร่ข่าวปลอมและข่าวบิดเบือนของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและสื่อกัมพูชาซึ่งขัดต่อข้อตกลงการหยุดยิงของที่ประชุม GBC สมัยพิเศษที่ระบุให้งดเว้นการกระทำดังกล่าวเพื่อลดความตึงเครียดลดความรู้สึกเชิงลบของสาธารณชนและส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจรจาอย่างสันตินอกจากนี้แล้วยังมีการปิดบังหรือบล็อกการเข้าถึงข้อมูลในช่องทางต่างๆของประชาชนกัมพูชาซึ่งผมหมายถึงสื่อหลักของไทยเกือบทั้งหมดด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เรารับฟังกันอยู่ทุกวันนี้หรือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของไทยก็ตามนะครับผมยกตัวอย่างการแถลงข่าวของผมในวันนี้ก็จะถูกบล็อกโดยรัฐบาลกัมพูชาไม่ให้สาธารณชนได้เห็นสิ่งเหล่านี้สะท้อนเห็นว่าทางการกัมพูชากำลังปิดหูปิดตาประชาชนตนเองไม่ให้รับฟังข้อมูลที่รอบด้านโดยจำกัดให้ประชาชนกัมพูชารับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ตนเองเป็นผู้ป้อนให้เท่านั้นการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการละเมิดเสรีภาพและเสรีภาพสื่อและสิทธิในการรับทราบข้อมูลข่าวสารของประชาชนประเทศไทยขอเรียกร้องให้ทางการกัมพูชาเปิดกว้างให้ประชาชนกัมพูชาเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างอิสระเพื่อให้ประชาชนได้ใช้วิจารณญาณและดุลยพินิจในการรับรู้ในการเลือกรับรู้ด้วยตนเองในขณะที่ในฝั่งไทยพี่น้องประชาชนไทยสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารจากแหล่งใดก็ได้ในโลกนะครับซึ่งรัฐบาลไทยไม่เคยปิดกั้นผมขอย้ำอีกครั้งครับว่าประชาชนกัมพูชาไม่ใช่ผู้ขัดแย้งกับฝ่ายไทยหากแต่เป็นผู้ถูกจำกัดการเข้าถึงข้อมูลที่รอบด้านจากรัฐบาลของตนเองสุดท้ายครับผมขอยืนยันนะครับว่าประเทศไทยยังยึดมั่นในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยมีเป้าหมายเพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วเพื่อความสงบสุขและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนทั้งสองประเทศผมขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจแสดงความสุจริตใจที่จะยุติสถานการณ์ความตึงเครียดเหล่านี้โดยไม่แสดงการยั่วยุเพิ่มเติมและสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการหาทางออกอย่างสันติและอย่างแท้จริงครับนี่คือแถลงข่าวภาษาไทยนะครับผมจะขอสวิตช์เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Today I would like to provide updates regarding the Thailand-Cambodia border situation on 3 main issues as follows. First, the laying of landmines along the Thai-Cambodian border by the Cambodian side. Over the past long weekend, our military personnel continued to carry out their duties along the Thai-Cambodian border without pause.
Then came a regrettable and acceptable incident when on 2 occasions Thai soldiers stepped on landmines when patrolling within Thai sovereign territory, resulting in 2 of them suffering permanent disability. It is deeply disappointing that these incidents took place only a few days after both sides reached agreement on the implementation details of the ceasefire at the Extraordinary General Border Committee, or the GBC, meeting on the 7th of August in Kuala Lumpur, where both parties committed to refrain from the use of all weapons, including anti-personnel landmine. The Ministry of Foreign Affairs wishes to extend our profound sympathies to all Thai soldiers who have been injured and convey its sincere wishes for their speedy recovery. In this regard, the Ministry of Foreign Affairs has issued 2 statements to condemn in the strongest term the use of anti-personnel mines by the Cambodian side. Such action constitutes a violation of Thailand's sovereignty and territorial integrity and an outright breach of international law, including the principles that are fundamental to the United Nations Charter, as well as a clear violation of the obligations under the Anti-Personnel Mine Ban Convention or the Ottawa Convention, as well as the international humanitarian law. Since the initial clash on the 28th of May 2025, Thai soldiers have repeatedly encountered landmines. These incidents reflect a lack of good faith and sincerity on the part of Cambodia in adhering to the Ottawa Convention and the ceasefire agreement. In this connection, Thailand calls on Cambodia to immediately cease actions that violate the Convention and the ceasefire agreement, as well as to demonstrate genuine commitment to restoring peace along the border, as it has continuously declared. Unfortunately, the actions taken by the Cambodian side so far have not corresponded with words or promises. Thailand continues to call on Cambodia to cooperate with Thailand on mine clearance along the border areas, an issue that Thailand has consistently raised with the Cambodian side but has repeatedly been refused or evaded. Thailand expects that the issue of demining will be addressed as a matter of priority at the upcoming Regional Border Committee and the next General Border Committee meeting. Secondly, on the steps taken by the Ministry of Foreign Affairs on the landmines issues. This morning, the Minister of Foreign Affairs, Mr. Marit, gave an interview regarding the use of anti-personnel mines by the Cambodian side and the recent actions by the Ministry of Foreign Affairs in response to these incidents. In addition to the measures the Ministry has consistently undertaken from the outset, I would like to briefly summarize these as follows. Following the incidents on 9 and 12 of August, the Ministry of Foreign Affairs has taken immediate actions by submitting protest letters to Cambodia regarding both cases. In the multilateral fora, the Thai permanent representative to Geneva submitted a letter to the chair of the 22nd meeting of the State Party to the Ottawa Convention on the 9th of August, lodging a complaint regarding Cambodia's breach of its obligation. Meanwhile, the Thai permanent representative to New York is preparing another letter to the United Nations Secretary General to provide factual clarification regarding Cambodia's violation of the convention, as well as the latest case. Furthermore, our 2 ambassadors have met with the chair of the 22nd meeting of the state parties to the Ottawa Convention, the United Nations Secretary General, as well as high-level representatives of various state parties to the convention and relevant civil society organizations. This is to seek appropriate actions in response to Cambodia's violations of its obligation and to provide factual clarification to the Committee on Cooperative Compliance under the Convention. Recently, Foreign Minister Marit held a telephone conversation with the Foreign Minister of Japan in its capacity as chair of the Ottawa Convention for 2025 to request proceedings against Cambodia under the convention mechanism.
He also had phone calls with Foreign Minister of Malaysia and Singapore, requesting ASEAN to pressure Cambodia to cooperate in mine clearance efforts. Looking ahead, this coming Friday, the 15th of August, the Ministry of Foreign Affairs, together with the Ministry of Defense, are inviting diplomatic corps from donor countries and international organizations supporting mine clearance to a briefing on Cambodia's violation of the Ottawa Convention and its refusal to cooperate with Thailand in mine clearance operations. We will also call for a careful review of their assistance to Cambodia on this matter. Subsequently, over the upcoming weekend, precisely on Saturday, the 16th of August, the Ministry of Foreign Affairs, together with relevant Thai agencies, will arrange a site visit for representatives from these countries and organizations to observe the actual damage firsthand on the ground, as well as details and information related to the landmines incidents. Thirdly, dissemination of disinformation and fake news by Cambodia. Since the armed clash on the 24th of July 2025, we continue to observe the relentless dissemination of disinformation and fake news by the Cambodian side, both from the government agencies and media in Cambodia. Such action is in violation of the ceasefire conditions reached during the extraordinary GBC meeting, which clearly stipulates a cessation of such conduct in order to de-escalate tensions, mitigate negative public sentiment, and foster an environment conducive to peaceful dialogue. Additionally, we have observed that Cambodian citizens are unable to access information regarding the border situation from Thai government sources, major Thai media outlets, or even from Thai influencer web pages. This reflects the ongoing efforts by the Cambodian authorities to restrict their people's access to comprehensive information, limiting them to only consume what the government chooses to disseminate. Such action represents a clear violation of press freedom and the people's right to information. Thailand calls on Cambodia authorities to allow their citizens open access to diverse sources of information, including those from Thailand, so that the people can exercise their own judgment in deciding what to believe. In contrast to the Thai public, who is free to access information from all over the world, since the Thai government does not impose any restrictions. In this regard, I would like to reiterate that Thailand's actions are not targeted at the Cambodian people. Rather, the Cambodian people are being deprived of their rights to information by their own government. In conclusion, let me reaffirm that Thailand remains firmly committed to strictly adhering to the ceasefire agreement with a view to restoring normalcy as soon as possible for the peaceful coexistence and well-being of the people of both countries. Thailand continues to call upon Cambodia to demonstrate its sincerity and good faith in putting an end to the current tensions by refraining from any further provocations and genuinely fostering an environment conducive to a peaceful resolution. And that ends my press statement for today. I will invite the media for any possible questions now. ผมขอเชิญสื่อมวลชนหากท่านมีคำถามเชิญครับไม่มีนะครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ